Ingredientes: ponemos a hervir 2 tazas de agua con el jengibre. Exprimimos el limón en la taza. Endulzamos con una cucharada de miel. El jengibre es una planta medicinal, antiinflamatorio natural. Ayuda al sistema inmunológico y combate las infecciones. Una investigación detalla que el jengibre previene el contagio de gripe, al fortalecer el sistema inmune. El limón es un potente antibiótico natural gracias a su alto poder de vitamina C. Ayuda al sistema inmunológico y combate las infecciones, especialmente si se trata de enfermedades respiratorias desde gripe, amigdalitis y catarro, hasta pulmonía. La miel alivia la tos y el dolor de garganta. La miel combinada con limón alivia el dolor de garganta gracias a sus propiedades antibacterianas.